Poi l'altro gioco da ricchiarmi A parte che c'è la basca Caccettini Scusate No non hai capito Oh è passata Ma roba ricoglio Dai che abbiamo freddo Ti sto dicendo che possa Che stai voglio vedere E' un attimo E' un attimo Ma passate Che cosa Aspetta Ah che ci sono macchina La vedi? Te l'ho detto è passata Ah vabbè dai Ma è possibile che ti ho preso sempre con tu Con questa scazzata Comunque sia Ho visto anche questa mi sa che me la porto Se me la lasci E' 97 ma poi è maledetta questa bottiglia Si è E' dannata Che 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 Grazie a tutti